Rasulullah neupeugah, "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Manusia paling celaka adalah orang yang berilmu yang tidak mau memberitahu tentang kesalahan di saat orang awam melakukan kejahatan. Awai tamong ureuëng malém dalam nuraka wailun dibandingkan ngon ureuëng jahil. Nyan hadis nyan sahih, neuriwayat lé Tabrani nyang pat kitab. Ureuëng jak beuet teungku, bék neupike ubeuet yum tanyoe. Ureuëng jak beuet inong agam, ureuëng jak u dayah jak meudagang, tanyoe jak bak majlis taklim. Kita adalah orang yang datang untuk menjemput wasiat Rasulullah. Karena nyang na amanah lé Nabi, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Nyang na amanah lé Nabi, jangan biarkan dirimu dalam kebodohan. Kenapa? Islam yang kami perjuangkan akan menghilang di dalam kehidupan. Bék gadôh-gadôh Islam. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Nyan wasiat Allah. "Usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallah." Maka bak malam nyoe, lôn wasiat di ateueh tuboh lôn. Lôn wasiat bak jiwa lôn. Dan óh watée meureumpok tanyoe sesama ureuëng beriman, maka wajar kita saling mengingatkan. "Usikum wa nafsi wa iyyakum bitaqwallah." Beuyo geutanyoe keu Allah. Karena yo keu Allah, nyan keuh nyan cara paling sah untuk mati dalam Islam. Semoga. Yang kamoe hormati, yang lôn muliakan, Teungku Raja Imum Syik Keumasjidan yang mulia raya nyoe. Tameudoa bak Allah, gurée-gurée geutanyoe nyang ka neumeuseuleah, neumeususah payah bak geuteurimong, bak geupeujak wasiat Rasulullah, terkadang-kadang beliau tidak pernah mengatakan lelah. Hana geuistirahat-istirahat. Poh 3 malam tatok-tok pintoe, poh 3 malam geubeudôh. Pajan nyang tapeugah, siap untuk geudeungoe. Hana pernah membantah. Lé gurée-gurée tanyoe nyan, pakon lagée nyan, han geupiôh-piôh. Adak barangkaban teutap geupeugah, adak barangkaban teutap geumeuseuleah. Karena meunoe, dalam hadis Rasulullah neupeugah, "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Manusia paling celaka adalah orang yang berilmu yang tidak mau memberitahu tentang kesalahan di saat orang awam melakukan kejahatan. Awai tamong ureuëng malém dalam nuraka wailun dibandingkan ngon ureuëng jahil. Nyan hadis nyan sahih, neuriwayat lé Tabrani nyang pat kitab. Ulôn pih teungoh berusaha karena na pernah neutegur lôn lé Abu Zu Blang Tahdeh. Watée lôn meungeuluh, padum-padum thon raya. Treb ka daerah 2010, sang nyan hana salah. 2010 oleh 2012. Bak saboh uroe lôn tanyong bak Abu. Meunyoe teukeudi sakét keu ureuëng sehat, hana taseumeubeuet Abu ék desya. Neujaweueb lé Abu, awai tamong nuraka ureuëng muphom ngon ureuëng nyang tan muphom. Meunyoe hana taseumeubeuet, leubeh raya desya ureuëng hana seumeubeuet ngon desya ureuëng hana jak beuet. Ureuëng hana jak beuet ka desya. Nyang desya ureuëng nyan gara-gara salah geutanyoe hana tem peugah. Watée ureuëng nyang ka geuteuôh han geutem peugah, nyan lé ureuëng nyang awam geukira lagée nyan nyang nyoe. Artinya meuron-ron lam gampông. Kana tadeungoe beurokon-beurokon. Contoh syek, weuek fitrah bagi sama tumpok. Padahai amel hana geukeureuja lagée peurintah, tapi geuh teutap geucok saboh tumpok sa. Óh watée dudoe, alhamdulillah, seulama lahé-lahé pengajian dalam gampông, ka le ureuëng nyang muphom. Di saat hana soe peubuet, ureuëng nyang awam geukira lagée nyan nyoe buet. Karena ka turun-temurun lagée nyan. Lé ureuëng além geupeugadôh keubeunaran, lé ureuëng jahé keusalahan geuanggap nyan keubeunaran. Salah. Meumeubalot-balot treuk, beumeulawok-lawok treuk. Lam Quran padahai neupeugah, "Wala talbisul haqqa bil batil." Adak teuancam nyawöng. Ikan tetap geupeugah. Diancam, ipeugah meunoe, ipeugah meudéh. Ikan tetap droe geuh. Meunyoe memang gobnyan ka geutho-tho droe geuh, han geupiôh. Meunan hék gurée-gurée ngon ureuëng-ureuëng nyang seumeubeuet-seumeubeuet. Meunan di lôn, na ureuëng tanyong, na ureuëng peugah bak lôn. Watée geungieng lôn saát meuimpôh, memang meuimpôh lôn, hai lôn beudôh, hai lôn gerak. Beungoh ipasang impôh, eunteuk malam ka geukalon lé ureuëng, impôh bak jaroe uneuen, mic bak jaroe wie. Na ureuëng peugah, "Dia keupeue neupoh-poh droe, kon istirahat dia. Jeuet lôn istirahat. Bék neupakat-pakat lé nyan kok." Sabab nyang peugah ureuëng istirahat, nyang peugah yue istirahat gobnyan, nyang yue jak geutanyoe gobnyan cit, nyang dah seperti. Maka jeuet neupeugah dia, nyoe teungoh sakét istirahat ilée. Neupeugah lé Abu Tu, jeuet hana tajak. Pakon alasan? Sakét. Nyang sakét nyang teuh, tuboh. Tuboh teuh sakét. Hai ban saboh tuboh teuh, lidah na cukôp. Su mantong jeuet tamarit, jeuet. Seumeubeuet. Pakon meunan Abu? Lagée hana ka baca Yasin kah? "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Uroe kiamat geuteumanyong lé Allah Taala sipeue-peue. Seutrok badan, seutrok anggota tuboh. Meunyoe ka maté mandum, nyan barô hana payah jak lé, nyan ka aman. Tapi meunyoe mantong jeuet tameusru, geuyue peugah. "Balaghul anni walau ayah," ubé-bé tapeugah. Jadi lheueh neudhon lé Abu, ilôn kukira meunan. Hai mumang, teupeu tajak, mupok honda-honda dong. Rumpok moto-moto dong, rubah keu dalam parit. Rupa jih kon meunan. Nyang ka jeuet hai tem muphom. Nah, treb jih muphom meutanyoe. Nyan nyang taneuk peugah beu. Bék tapiôh cara meutuah. Ih, ureuëng tuha-tuha, ureuëng syiek nyan. Leubeh-leubeh nyang deuh ikeue mata geutanyoe. Allahummaghfir lahu warhamhu. Ayah. Ayah tanyoe. Ayah tanyoe ramé-ramé. Dan ilôn nek tu lôn. Pajan na pernah berhenti daripada neupeugah-peugah nyang neuyue peugah lé Allah. Artinya asoe kita. Lheueh meuninggai baru hana geupeugah lé. Begitu semangatnya. Makin tuha, makin brat sakét, makin brat geukarat. Maka bék sampai menghabiskan sisa-sisa umur yang ada dengan merintih kesakitan. Sabab puléh geutanyoe nunggu nan tujan, watée lalée teuh. Ka meunan? Watée ka lalée nyan puléh keudroe. Lagée ureuëng sakét igoe na. Nyang geupeulalée droe lé ngon peue-peue tanyoe taeu hayeu takalon piléh. Ka neuminah keudeh peunak duek inan, bék lé that peugah-peugah haba sakét hai igoe. Sabeutôi jih keunan teungoh geunikmati sakét. Meugeupeulalée droe ngon pijét, teuka-teuka pijét keudroe. Ngat lalée geuh. Lalée nyoe na maséng-maséng. Yak beuet teungku, meunyoe reutak-reutak tanyoe yak beuet, boh pané na cara yak peudong dayah lom. Kok yakin tajak beuet? Tiep buleuen, tiep uroe, tiep malam na geutanyoe. Ék nam, ék mungken keu malem lom. Nyoe tanyoe ka lé yak beuet keu malem ku, yak beuet keu bék meutamah pungo. Heh? Bék meutamah jawai teuh. Nyoe keu nyoe tajak beuet, peugadôh seutreh ku. إن الله وملائكته يصلون